Yes, comrades, Mwasira Bwanji, Somuli Bwanji. No, comrades, ziko mkwambili, maga tikamayangula na ma inbox mumu zokuza Besuka Bambi, komanso zokuza zero program, special program inalizo pa Times, TV ni pa radio, yomwe inatenga mwina maola okana awiri, while president wa chipani cha UTM Beso Dr. Kabambe amayankha mafunso. Kabela kulongosera hapo fundo zimene ali nazo towards winning the elections pa 16 September. Chance ngasa kwambiri chokuti the president is very much confident than any other person, than any other candidate. Sakubisa atu yayi Deso Kabambe akuyankha chilungamo chinkachoka. And with that courage, chikonesera atu, or with that confidence, ndikudabwa kwambiri kuti anthu ena abipaka panopa ukaikira. Komanso panopa, what you have to know, comrades, Malawians, is like this. Munthu amene ali ndi so many advisors. Aliyense akumpanga advise Kabambe directly or indirect. Wishing him well is a sign of goodwill, good wishing. Aliyense banja Kabambe apange chonchi, mukumpasa nzeru zabwino kwa basi Kabambe. A leader must get such type of responses from people, such type of wishes. Ndangati amene upanga wisha APM, ndangati amene upanga wisha achakwera choti apange. But Kabambe, when you remember, tikuyamba kweni campaign Kabambe ataonesa chidi uti wala ku UTM komasa funa suku wa UTM. You can see how people used to talk against him, how people used to talk about him. So the two things. At first, people were talking against him. Kabambe atenga chipani pinacho DPP. Panopa zinu zasinta, Kabambe now is settled in UTM. Wakazikika. People now, they're coming out advising him, wishing him well. Kumamfusa mafunso kuti kumuunikira what is happening pa ground. Ena mkona ngati mwina anthu amene wakula kwisa. Keep it up, Malawians. Muntu kukamamuza zimene mukuganiza kuti mwina zikhale bwino. That's a very good move. It's a good gesture by somebody who is a patriot for this country. Akukulongosa bwino kwa basi. Banja Kabambe pa ground anthu sakugwira ntchito. You are advising this man. Ndeuti nusa anthu amene akumulangiza Kabambe aunamo zabwino. Makabambemo. They've seen something potential in Kabambe. Ngati anthu ambiri akufuna zabwino amakupanga choncho. So kufuna zabwino ndikulangizana kapena kuuzana zochita. Chimodzimodzi ineyo akuluakulu mandiuza ma comrades anzanga. Comrade wala Tanzania president mbali. The more advice you give me, the more you give me that confidence to campaign better for DK. Chimodzimodzi, the more you wish Kabambe to do kuti azawine zisankho, that is the blessings that you are giving to Kabambe. Nde musadabwe kwambiri makamaka anzanga akuchipani cha UTM. When people are pointing fingers at Kabambe panopa 3 months towards elections, anthu amene tentamvere kachimodzimodzi akuluakulu achipani cha UTM kumene muli amene mulini maudindo munatenga maudindo ku convention. When people are pointing fingers at you, anzanga UTM, take it. These people are wishing you well. You have got the potential. You have got a good leader. So when people are criticizing you, kumakufusani kapena kumakuuzani niyo kuti yayi UTM background simukuoneka, take it. That's a goodwill message. Akuzani because they know that mundiso growabwi. Koma ngati kuchipana ndisakukulangizani. Muzachipana chiwecho chokufa because everyone this time is looking at the leadership of this country. In the members of parliament akufunika. Koma munthu amene afune kwambiri panopa kumala kuno uzisinta is the president. Yemwe Deso Kabambe. So all the fingers, all the inserts kumbuyo Kabambe matukwa nini. Kwa panopa mkati muone the same people amena madandi Kabambe panopa, the same people they understand him. More especially munaona zulu pa ma phone calls kapena mena anthu amafisa mafuso pa Times pa radio TV. I mean pa TV. Radio and TV zulu. Kabambe took each and every question. Ananga bwino kwambiri mafuso. And wishing him well. Kabambe kunena kuti mzawina kwa pa ground pano anthu siti kuwaona. This is good message. Siti kapena chikupaniseni ena ukhandi nkhawo kuti ayi UTM pa ground palibe. Yeah, you have got 4 months into elections. Komasa look at how much Kabambe has traveled. Kuyamba nthawi imene atatenga udindo wa president ku convention. Kabambe has traveled across the country. Panopa Central Region, Sunday, akhala pa Masinta ground. You can see.
The man is doing his best because to win elections sutu mango wina basi makhala ku page house kapena makhala ku Camus Palace kumango itana anthu azika kupempherera kumango itana anthu achipani kumaza kunde kumaza kuona kumeza kumakusekerera but what Kabambe is showing Malawians akuonesa pa ground akuyenda yeyo komanso akapita pa radio akumayanga mafusa ambiri omwe anthu kwa anthu omwe ali ndi nkhawa kapena kwa anthu omwe akumfuna zabwino. So comrades, today I'm very happy. Chwambiri kangati akutira. So what now we are expecting panopa chokuti ngati wina msogolo wina sapita so pa radio pa Times Radio kukapanga ngazimene wapanga Kabambe. That means amene usakhaso msogolo oti tingampase magazi oti tingaikepo nzeru kuti azabwino chisankho. Panopa what we expect is Times Radio, the Times TV. Aitaneko mwina achakwera nawo sakatilongoserereko. Aitaneso mwina apita Mutharika. Ozati kwasata kupage house apita Mutharika hayi. Apite pa radio ku Times. Akayankhule nawo zimene ali nazo zakukhosi kwawo how best ziko zingasinthe bwanji. Chwa ndale zongoti tizivoterana kuti awa tikwaziwa awa akakhapa mpando tizajera masuku pamutu hayi. Kabambe is telling Malawians what he is going to do with us Malawians together. So chichosa kama Kabambe mebe mchokuza to face to save Malawi. It's not there for him. Kama mines across the country. It's for the country. It's not for him. So Kabambe is telling you Malawians what he's going to do. Ena wakuza ntani kodi. Ena tungoona ugawa nsalu. Ena tungoona kujesa na State House. What exactly do we want Malawians? Tufuna chani panopa. Even kumana kuno tisavale uniform ya chipani. What we need to do is we need to vote for a leader ema ngathandize. Ema desi Kabambe. So ngani nasemene mena kuzonjo kuti it's not everyone ku MCP yemwe akudandi Kabambe. Ayi. Ku MCP ainake ma members a MCP eni. Agreement jaina lipe jato salance pakati pa Chilima ndi Chakwera. MCP ena okhazikika they support that idea. As we go on muzaona ena ma members ena MCP they will support Kabambe because safuna utazapange manyazi after Kabambe akazawina. Because this time was time for SKC. Had it been SKC and Wamoyo, but panopa tupa campaign ya SKC. According to agreement yomo SKC ana nena poyera. MCP sanamba nena agreement mene. Koma kula kuena MCP with my research imendu kupanga, I've discovered that some members of MCP, almost 45% of MCP members okhazikika. Agreement ya Tonsalance ikuwa wawabe mpaka lero. Because kukangati ako MCP aona pena pake that some areas omwe sata kupanga support their leader. Achakwera vuto limene akona kula kulena ndi nkhani ya ndege jaina go chikangawa. That ako MCP ambira kuona kuti achakwera to campaign against that, to convince Malawians kuti ndege ifa ya Malemu Chilima sinali ya ndale inali ya nomo. So many Malawians and some members of MCP they're very skeptical. Sadi sure kuti kodi achakwera how is he going to convince the people on the death of his vice president. Komanso ambira kudabwa so MCP kuti kodi achakwera kulimba mtima bwanji. Munthu amene anaika mpampando kukhala msogolo wa dziko lino after so many years MCP in opposition. Kodi achakwera chikolimbisa mtima ndi chani kuti ripoti ya ndege mpaka lero sikuveka bwinobwino. Koma iwo akulimbikirabe kuti akhalibe msogolo wa dziko. Sakuona zimene zinachitika alibe chisoni ndi nzawo anamwalira uja. Alibe chisoni achakwera. So some people in MCP they're in support of DK. That's why DK knows about this. I'm very sure DK Aguzoti, some members of MCP, they've reached out to him to support his presidency. Sure mnena zona panopa ngoti MCP yiruze chisango pa 6 September pita ku opposition. MCP achapo mwepo. Because amene apangisa MCP kukhala yoyipa kwambiri kuti antidane nayo ndio omwe wakulimbikiraso campaign kuti Chakwera apitize kulamulira dziko lino. So paine baba pazakha pofuta kwambiri Chakwera kazalusa. So some clever people in MCP ayamba kale kuseguka kumaso akulu. Kabamba kazawina ife MCP basi tathapo mwepo. If you want to finish politically, keep on supporting Chakwera. Koma ngati mufuna kuti muone dziko lili muzajere bwinobwino ndale zanu muzapume bwinobwino anzanga ako MCP. Chonde support DK. You lose nothing. Zipani zanuzo ngati ku MCP ndi ku DPP. Anthu ambiri amalayo anati achikhulupiriro. Zochita zanu. Ma members ena ku UTM ko amene ku MCP, ma members ena ku DPP. Zochita zanu zinapangisa
DPP kutuluka mboma zipangisaso chakwera kutuluka mboma ndiye ikazawina UTM muzamva kwawo kwambiri psychologically because nthawi iyi yimene chakwera akulimbikira kuti mpaka khale pa ballot paper inali ya Saulos Chima yemwe anafa pa ngozi ya ndege mosalongosoka bwino mpaka lero kulibe report. So what I'm trying to say, when Kabambe is confidently saying that he's going to win the elections is nothing. Akuziwa kuti anthu ena abwino ku MCP aliko azampasa support makamaka ku Central Region aliko anthu ena abwino, we know them sitachura kwa muona zochitika zawo ma primaries za ku MCP akati. You see so many people joining Kabambe because guys, comrades, anthu ena maya muno anatenga ndale ngati industry yojerapo kapena yopangirapo ndalama. So some other people in MCP aona ndalama mene yukomena boma. The moment they will stay out of government without money, akula kusipakhala bwino ayi. So that is tentione bwino azathu ku MCP nkhaza chepesani vesani bwino chifukwa chani Chilima ndi Chakwera anagwirizana kupanga mgwirizano wa Tosa Alliance. Think over that. Koma is it the whole MCP omwe akudala ndi chipani cha UTM zina zimziziona. Otherwise MCP mukumana kuti kachipani ka UTM kachipani kakang'ono musathandiniwe tu auje a MCP chimoza za DPP DPP mkamati yayi APM uyu akhale pa ballot paper ngakhale wankulu, you regret because Kabambe is coming where APM is coming from. Anthu muziko akulomwe belt ngamene atazatuze za age yokuti wankulu ndi ndani kodi anthu akulomwe belt komwe ndi strong head ya DPP azamfunabe munthu okalamba iyi kapena amene akufuna munthu okalamba wankulu ngati amene uyu. Sorry to say this, amene akufuna APM anthu ake mkati mwaone iwo bwanji sakuti alibe kuthekera kuti atenge usogolo wa chipani chimene chichi kumakakamiza munthu wankulu ngati Mutharika uchi chifukwa chani. So mukazaluza zisankho a DPP, don't regret, never point fingers at Kabambe kuti sana kuthandize maganizo. Kabambe is inviting you, he has shown you a good example just like what Saulos Chilima did. Anachoka ku DPP ukamba chipani cha UTM. Kabambe has followed what Chilima did. Wabwerasi ku UTM palopa ni msogolo ziko ndiye anzathu ku DPP nuyo tamone ni msogolo wanuyo azapanga bwanji campaign against munthu yemwe anali mchipani momwemo. That's why Chakwera na wina ka because Chakwera anawina because Chilima amaziwa ma weaknesses za ku DPP. Panopa Kabambe akuziwa ma weaknesses za ku DPP. Komanso Kabambe akuziwa kuipa kwa MCP leadership. Ndimene namwera munthu amene wasinthana udindo mene wa president. So comrades, Malawians, we are in democracy. Komanso democracy yathu is to promote peace and to develop this country. Tifuna ziko lathu lisinthe. So mena ukambira Kabambe paja as compared to candidate wa DPP ndi candidate wa MCP, Kabambe is a superstar. Comrades, think over this. Komaneo, I believe in Kabambe. Whatever it takes, Kabambe will be the leader on 16 September. Aenda pena pali ponse enawa sayenda chifukwa mbiri yawo siyabwino komanso enawo ndachikulire sangati upanga zimene Nyamata angapange panopa ambiri amati amene akuvutika ku Malawi ndi gulu la Chinyamata ngati achina Kabambe. Let's support Kabambe deep down from our hearts. Otherwise, without supporting him, mawa tizalira akulu amene tikuaka kabisa kukhala mpando sazalisa boma ndiwo azalisa ndi anthu amene tikudana nawo amene anagwetsa DPP. Chimozimozi amene ayipisa mbiri ya Chakwera wawa akazaluza zisankho kapena akazawina tizavutika Malawi chifukwa anthu amene wawa zawo si zimene zokonda ziko la Malawi koma zawo zokonda zoti azika mthumba mwawo. Comrades, thank you and good afternoon everyone. Sí.